Bhí muid géirí rud a cinn dhéanamh don gcatharnacht hand in hand im líana. So muoing muid faoi rud a cinn dhéanamh ag an nullag ach bhí muid géirí dhéanamh inis don gríonig taitneamh. Beag an is géire don gréibh im líana agus tá lochspéicin an teachtasteach níl éon brúar níl sé costal leis an rud a tharlín tar éis na clifín ar mí gachtainna géir do rasteach tro feistis. Tá John Sauce a rudí mar seo a dhéanamh agus buigs de dé tá aimseo go má freisin agus tá an eagraíocht a dhéanamh go leor rudaí má. If bhí muid canse ag tús an bliain agus ceapmuid go rudaí mar seo go má chun é a dhéanamh agus just tá John Sauce leis an ócáil seo. Gen hand in hand obair na gapal tugann siad tacaíocht a chlinse le páistí atá tín le ailse nó bhíonn nóspaidéal go minic. So gladan siad an tí, tugann siad air den na páistí chuir siad bí a chrisneir stuff mar sin. Na rudí bunúsacha ach an cinál tacaíocht sin tá chomh luachfar den na chlinse atá faoi bhrú mar sin. Fuairmid amach go rá lymphoma ar rian i nullag 2022 agus bhí rudí fearfearheachar ar an mar hailech ag a tús agus fuairmid in éad tacaíocht mhaith an charthannacht seo hand in hand. Tuarann siad tacaíocht practicúil agus tacaíocht mothúchánach go haighlí atá héis diagnosis ailse áil. So íocann siad as seisiún cóirleoireachta do hisismithirí, chuann siad therapist brí ar fáil go na ghasúr agus tá rion fós a baint úsáid as a service sin. Agus tuarann siad cún le rudí timpplaí freisin, rudí ar nós glána, níchan édí, béilí réiteach, rudí nach bhfuil amad rilí díú seachir nuair tá tú go tríd rud a cinn chodachar leis a treatment a bhí rion a go tríd. Ócáid an jazz, ní aimmuid le an deisna chun rudí mar seo dhéanamh, so tá sé jazz a lá an daoine eáil agus páistí agus fiú pucks lo freisin, so tá sé ar bhuiine an taitneamh. Tá sé go híntaach búla le na páistí. Ní bhúla muid le vinnic marall ar tréáil. Is mór an trú é sa lá an go bhíon tréáil dúnta agus nach féidir daoine teachtateach ach sin é an chuig goil an clifa imithe. So tá sé go híntaach lá mar seo in gofuil muid ná beag an iománaithe a dhéanamh ó scór an pobal agus iad áilsiú a seachar an borc. Tá sé ionintach go tá muid chosásta a bheith seoineo is start na Phiarsaigh chasla le na imóí as for na Gaillimhe. Tá in neirid sim ag rian sa spórt agus bíonn muid sa tíocht ag na géiminí ar fad, so tá muid chosásta go siad an seoineo agus fairplay ó bhuiin a chud ama chuir suas le nai. Is ócáid iontacha tá neirid gasúr an seo agus tá sé just ionintach idir fada eáil gimmar turlal agus baint sa neirid tainmh as a lá. Tá an dulcasach tá bliain mór ag teacht agus is bliain mór ag gach bliain in ar éire mar tá tú ag ghíre churanna aráil agus churann lainn ar dús agus an sin críomh na hhéireann ach tógamid é cluithe a bháin ag an am, so faoi láthair támuid ag tréáil go maith agus támuid ag súil go bhfuil gach rud ag dul go maith faoi láthair freisin.